Tíomh is Mise Caitríona agus a bhí sean seo taispeánann díobh cichiúil le roinnteoir dhéanamh le chur i d'Fhillteán scoile. Mas mí le fáil amach cichiúil lena dhéanamh chuinnig ag breanú ar bhí sean seo. Cad atá ag taispeáil mar sin. Fosca cartchlár, pápar dáte, marcar, scissor agus gona glú. Táring an crut atá wet, sa cháiste tá muid tarint donut. Bealach eile lena dhéanamh ná pictiúr chuirú ar líne agus éifread salamach, mar seo. An sin, gearmacha. Más a Gaeilge le daithne nó bealach ar bit is mín leat. Chun an roinnteoir dhéanamh toast agus gearmach an cartchlár. Táim sé ag úsáid sean bhosca áireamh. Fad a mbeidh tú á thós, cuimhnig go mbeidh ciorcail le déanamh mar seo. Inis, tá tú ré leis an grut deire ar ghearr amach. Gramig an crut le glú ar an grut ciorcailach a tharraing tú ar an cartchlár. Agus sin é, tásúla gom gur háim í seán leat, ná déanann í darmid chlárú chun tuile bhí seán a eiceáil. Fáin!